Bienvenidos, en el siguiente video revisaremos tanto la definición como las propiedades de la integral de línea. Integral de línea de un campo escalar. Sea f una función que va de Rn a Rn a lo largo del dominio de alfa en el intervalo AB que va a Rn, definido con la siguiente expresión. Por lo que se debe calcular la integral simple en el dominio de definición del parámetro que define la curva t que pertenece a A, B, del producto escalar del vector obtenido mediante la evaluación del campo vectorial sobre la curva por el vector tangente a la curva. Por lo tanto, la integral dará una escalar. Otra notación común, sobre todo en ingeniería, para detonar la integral de línea sobre un campo vectorial f definido en Rn como f de x y z igual a m de x y z, n de x y z, p de x y z, viene dada por la integral a lo largo de alfa de f diferencial de alfa, es igual a la integral definida de a b de m diferencial de x más n diferencial de y más p diferencial de z, donde dx es igual a x' por t de t, de y es igual a y' por t de t y de z es igual a z' por t de t. Integral de línea de un campo vectorial. Sea ahora f una función que va a Rn, un campo vectorial continuo en un conjunto omega dentro de Rn, y un dominio gamma, un camino regular a trozos. La integral de línea de f a lo largo de gamma es por definición la siguiente expresión. La existencia de esta integral es asegurada por las mismas razones comentadas en el caso de un campo escalar. Notación clásica. Sea f definida en PQR un campo vectorial en el espacio, continuo sobre la curva recorrida por un camino regular a trozos gamma de ecuaciones paramétricas x igual a x evaluada en t, y igual a y evaluada en t y z igual a z evaluada en t. A continuación daremos una breve explicación de las propiedades de la integral de línea que son linealidad, continuidad, aditividad y la independencia de la parametrización. En la linealidad las integrales dependen linealmente del campo que se integra y se debe verificar que, para cualquier camino regular a trozos en gamma en R a la n, cualesquiera campos escalares f y g sean continuos sobre la curva recorrida por el camino gamma y cualesquiera alfa y beta que pertenecen a los reales. Se tiene una propiedad similar para los campos vectoriales que se define como continuidad. Las integrales de línea también dependen de manera continua del campo que se integra. Pequeñas perturbaciones del campo dan lugar a pequeñas variaciones en la integral. Esto es consecuencia de las desigualdades que vamos a presentar. Sea un camino regular a trozos que recorre una curva gamma y sea f un campo escalar continuo sobre gamma, supongamos que f está acotado en gamma por una constante k, es decir, entonces se tiene un resultado similar para un campo vectorial f que sea continuo sobre gamma. Considerando el campo escalar, que también es continuo sobre gamma, y la desigualdad de Cauchy-Schwarz, nos permite escribir, ahora, de la siguiente estimación podemos deducir que en la aditividad las integrales de línea son aditivas con respecto al camino de integración, en el sentido de que al recorrer consecutivamente dos caminos, las integrales se suman, mientras que para el camino opuesto el comportamiento de ambas integrales no es el mismo, pues la de un campo escalar no se altera al cambiar el sentido de recorrido, mientras que en la de un campo vectorial cambia de signo. Considerando a f minúscula un campo escalar y f mayúscula un campo vectorial, ambos continuos sobre la curva recorrida por un camino regular a trozos gamma, se tiene que en el caso de la independencia de la parametrización, las integrales de línea no se alteran al sustituir el camino de integración por otro equivalente. Integral de línea de un gradiente. El siguiente resultado puede entenderse como una versión de la regla de Barrow para integrales de línea o como una versión vectorial de dicha regla. Sea f una función que va de omega a r, un campo escalar de clase 1 en un abierto omega dentro de Rn y un dominio gamma, un camino regular a trozos. Entonces tenemos que la integral de línea a lo largo de gamma del gradiente de f es igual a f evaluada en gamma de b menos f evaluada en gamma de a. En particular, si el camino gamma es cerrado, se tendrá como resultado 0. Muchas gracias por su atención. ¡Hey! ¡No te vayas todavía! Aquí tenemos más videos que te pueden gustar.